agus níos tá caint Fiona Coyle dógus Fiona Coyle. Fiona, an féidir leat aon sin dúin faoi cad é an Bliain Forbartha, Bliain Eorpach na Forbartha agus an táhacht amháin le se ó. Yeah, Darren. Bliain Eorpach na Forbartha ga Bliain pucan an tAontas Eorpach téim faoin mBliain agus mBliain sé téim atá na Forbartha agus go dtíra Forbartha idirnáisiúnta. Seo Bliain an táhaachta da dúine mar dóchas mar seo Bliain tá go le taibhre na muite na héireann faoi Forbartha idirnáisiúnta an táhacht atá leis agus I gcinn sé dífa go dé hí glásan mar muite na héireann dhéanú rud a dhéanú mbliana faoin Forbartha idirnáisiúnta. Se agus is Bliain an táhacht é seo nach bhfuil mar tá spocan na Forbartha nuair teach do bháin an bbliain sé heann nach bhfuil. An féidir aon sin dún faoi sin atá? Se cén sé, well mar tá agat sa Bliain bhíle chuú inú na spricin na Forbartha na mílíise agus in Bliain tá jeirú teart na spricine sin agus tá spricin na úra le Clár le Dóchas agus ag an momente seo a taim tuairteachú na SDGs na Sustainable Development Goals agus seo Bliain ionta tábhachta a seo Bliain híglinne mar muite na héireann agus cinnead a chur inúil spricine faoin bachtanas henne réití eile an bachtanas fad agus tá neart rudaí maithe a tharlú le cuid bliain na déag nuas agus tá bachtanas go héirí tá rudaí maithe tharlú fud a dóin a tá go leor le déanamh go fáil agus na tí go mé chu spricine úr le héile. Se agus níl an Bliain seolta fós in éireann ach bhfuil tá sé seolta timpeall an Eorpach go generalta ach tá seola an teachn sé hiún ceapan seo agus tá ócáid eile ar an íana seo nach bhfuil an féidir aon sin dún. Tá dhéach gaiidir teachta níos. Tá seolú áfaiceil den Bliain in éireann an teachtaíonn seo thugainn agus tá muidir tá brada ghfuil bhachttar in na héireann Michael D. O'Higgin ag seolú an Bliain sin go áfaiceil. agus bíarta an acta sin ag tarlú I Dublin Castle I teachtaíonn seo thugainn agus in dihíine seo an sihhuideach tá acta eile le Commission na Eorpach a ruidir roiinmeid na Harmadine ciste cóta de Parliament na Europe so MEPs again Harmad cistearú could dé arca Forbartha idirnáisiúnta casa letse. So scríonn siad in chuig céad focail go dé híonn siad tá go le tharlú bhíonn siúgainn agus go dé dóid híonn siad hiaglann Forbartha a dhéanú idirnáisiúnta. Ní bhhain in éireann a go dé dóid díglainne fud an dóin díglainn Forbartha a dhéanú. Mar a teasagainn tá ceangal mór a drahan rud a dhéanann Virginia in seo mar phobal na éireann le rudaí tá tarlú fud an dóin agus tá muid ceangalte stí le na héile agus tháinig muid sin ionta forras leis na bóla a tharlú agus is tá tarlú fós go ceangalte is téimiid leis an dóna lig. Agus maidide leis an ócáid ar an aonair seo leis na feisiúí Eorpach. Nus go céim fá nach bhfuil na feisiúí ó tuisceart éireann bhean? Well, sin nuas a gom le níodainn siad sin an cinniú roiinmid na mar go gur Virginia agriarta tá bunaí in bunaí sa tuisceart tá agriarta le gobar sa tuisceart sin an fá nó bhfuil siad a gála bhán. Okay, agus just faoi dheartha Fiona, an cad é an ceachtarach a bhhaid a thabhairt do muintear na hÉireann mar gheall ar an Bliain seo agus an factus mar gheall ar an Bliain támach rá. Well bhhaid lenne is dóchas bhhaid an insead a muite na héireann go híglahan lenne rud éigean a dhéanamh leis an dóin a dhéanamh ina éithní sár a rud it mé chuir ceistir daoine na Holler Twitter agus inse daine go dé an hashtag New Year New World Resolution. Go dé tá sa go dhéanú mbliana faoin dóin I dhéanú éithní sár. Higus bhaint a bid cosla
Tá má go le hiúlaiste uber gheabhar sa charting, tá má go le cinneadá, tá má go le chuidú le agriacht éagsúla a thucailiste anrid ón tAontas tábhachta. Okay, Fiona Coyle. Thanks.